Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala ibadil mustafa Sayyidina Muhammadin ahli sidqi wal waba. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sahabat Buya Helmi, kembali salam silaturahmi di channel YouTube Buya Helmi. Semoga pada hari ini Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan keberkahan, kemudahan, serta kenikmatan kepada kita, sehingga dengan kenikmatan, keberkahan, dan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita dapat melakukan aktivitas kita sehari-hari. Semoga aktivitas kita sehari-hari kiranya mendapatkan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sahabat Buya Helmi, dalam konten kali ini Al-Fakhir Buya Helmi akan memberikan suatu ilmu yang luar biasa dahsyat dan manfaatnya, di mana apabila kita mengamalkan akan ilmu tersebut, maka kita akan menggunakan ilmu tersebut dengan baik. Manfaatnya adalah bisa menghancurkan atau bisa membuat suatu pukulan yang sangat dahsyat, atau bisa membuat pukulan seperti angin topan, sehingga musuh-musuh kita dapat kita hancurkan dengan satu amalan yang kita amalkan. Sahabat Buya Helmi, di dunia ini hidup kita seperti fata morgana. Di dunia ini hidup kita seperti sandiwara. Ada yang baik, ada yang buruk. Yang buruk kemungkaran merajalela di mana-mana, baik itu korupsi, manipulasi, ilmu-ilmu syaitan merajalela, kesombongan luar biasa, sehingga dengan kemungkaran-kemungkaran yang ada di dunia dapat mencelakai kita, sehingga yang mengerjakan kemungkaran itu dapat menjadikan kita sasaran empuk untuk dikorbankan, atau untuk dizolimi, atau untuk dianiaya. Untuk daripada itu, agama Islam menganjurkan kita apabila seseorang sudah keterlaluan berbuat zolim terhadap kita, merampok, mengambil hak-hak orang lain, berbuat maksiat, berbuat kemungkaran, maka kita sebagai umat Islam wajib menegur dan wajib memberikan suatu peringatan. Dan apabila dia mencelakai kita, ingat, apabila dia mencelakai kita, maka kita wajib memberikan hukuman karena perbuatannya. Sahabat Buya Helmi, adapun amalan itu terdapat di surat Yasin ayat 82 yang berbunyi, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Bagaimana cara mengamalkannya? Pada saat kita membaca innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun
berdiam sendiri, tarik napas, kemudian hembuskan dari mulut. Sekali lagi, pada saat kita membaca innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun, tarik napas dengan hidung, kemudian kita keluarkan dari mulut kita, baru kita teruskan ayatnya, payakun. Sahabat Buya Helmi, adapun kalimat innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun payakun tersebut dibaca sebanyak 41 kali. Bagaimana cara dan waktu mengamalkannya? Pengamalan amalan tersebut dilakukan pada saat selesai kita melakukan sholat Jumat sebanyak 41 kali Jumat. Ingat, pelaksanaan amalan selesai sholat Jumat sebanyak 41 kali Jumat dan tidak boleh terputus-putus. Diamalkan sebanyak 41 kali innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Sahabat Buya Helmi, jika pada ke-30 atau pertengahan Jumat atau mendekati angka 41 kali Jumat kita terhalang satu Jumat saja, maka kita harus mengulang dari awal kita mengamalkannya. Sahabat Buya Helmi, ingat, amalan ini sangat dahsyat sekali manfaatnya. Bisa mendatangkan angin ribut, bisa menjinakkan hewan, bisa melumpuhkan musuh, dan bisa membuat angin besar. Jika kita amalkan dengan amalan yang sangat yakin serta tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah kita memegang apapun maka terasa dahsyatnya hembusan energi dari amalan. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Sahabat Buya Helmi, adapun sebelum kita membaca innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun tersebut, kita harus bertawassul terlebih dahulu kepada Rasulullah, bacakan suratul Fatihah, sahabat Rasulullah Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, kemudian malaikatul muqarrabin, malaikat Jibril, Israfil, Ijrail dan Mikail, serta tawassul kepada Syekh Muhyiddin, Syekh Abdul Qadir Jailani, Wali Baghdad Qaddasiru Habibun Nabi, serta tawassul yang terakhir yaitu kepada Syekh Yasin Al-Jabarti dan Syekh Ismail Al-Jabarti. Semoga amalan yang sangat luar biasa khasiatnya dapat melumpuhkan musuh, dapat menghancurkan dukun-dukun santet, dapat memberi suatu pelajaran bagi para koruptor, bagi para yang menjahati, menzolimi di muka bumi ini. Insya Allah kita manfaatkan dengan sebaik-baik amalan tersebut. Saya yakin, aku yakin, kita dapat mengurangi kemungkaran
yang ada di muka bumi. Ingat, karena dahsyatnya manfaat amalan ini hanya bisa digunakan untuk membasmi kemungkaran. Tapi amalan ini dilarang digunakan untuk kepentingan pribadi sendiri. Mudah-mudahan sekelumit amalan dari Buya Helmi kiranya membawa manfaat bagi kita agar kita menjadi manusia yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bisa membasmi kemungkaran. Sekian, jangan lupa like, subscribe, serta komen. Dengan memberikan subscribe, like, serta komen berarti amalan tersebut sudah saya ijazahkan kepada semua sahabat YouTube Buya Helmi. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.